suka. Xa uqale wathini ngokuqhaga lakhe? Ithi iBhayibhile endiyifundayo mntanami. Beka uyihlo nonyoka. Andiva? Verse 6 divided by 19 multiply by 10 minus 7. Ungancama mntanami. Uba uyibabeka uyihlo nonyoka uyobhaka ezulwini. Tata, awuzelwe ngabazali abafe bephila. Ithini ke iBhayibhile yakho? Ithi hamba ungeni. Nabasela amanzi ebhetri mntanami. Ndiyakuxelela. Nabafe bephila. Ithi iBhayibhile. Thina bantwana sisetotini xa kunjalo. uJesu akawasela amabhiya namakhahlamba mntanami. Awayitshayi intsango mntanami. Akanoyibeka nje. Akanawubeka nje lo mqolo mntanami. Uchubele wena. Hey, awusakoti. Khona uyawazi umnyango wecawa uba ujonge ngaphi? Khona kushunyalwa ndawoni. Akalaka. Uthixo bathanda abantu ngathi sobhaka mntana. Andiva? Andiva mntanam? Hey. Tata, ndikuxelele into ebenye. iBhayibhile ayimiswa kanje. Imiswa kanje awuyigqithi imise ngolu hlobo imise ngalo. Ayifanele amakholo. Saseyithatha.